Hola, ¿cómo están? Bienvenidos a la cápsula de la sección de autocuidado en casa o en el hospital. Soy profesora de la Escuela Hospitalaria Canec y te voy a acompañar para que juntos realicemos una relajación llamada Relajando mi cuerpo con sonidos de la primavera. Deberás estar muy atento al video que se mostrará a continuación, donde se explica en qué consiste este autocuidado. Ya chicos, vamos a realizar un autocuidado donde nos vamos a concentrar en los sonidos de la naturaleza. ¿Ya? Como llegamos a la primavera, vamos a realizar una relajación donde te vas a imaginar que estás en un bosque, en la naturaleza, ¿ya? Así que atento. Vas a cerrar tus ojitos y vamos a comenzar a mover la cabecita de un lado y luego hacia el otro. Cierra tus ojos y vas a escuchar los ruidos y sonidos que se pueden oír en la primavera y en la naturaleza. Vamos a extender nuestros brazos, moveremos nuestras muñecas, fletamos, extendemos, fletamos, extendemos. Cuello hacia atrás, mentón pegado al pecho. Nos vamos a imaginar un pajarito que está sobre un arbolito. Vamos a sentir tus manos así, simulando el agua. Bien relajados. Vamos a apoyar nuestras manos en la parte de atrás y vamos a extender y estirar nuestro cuerpo hacia arriba. Y haremos lo mismo con nuestros brazos. Hacia atrás y al círculo grande, simulando el sol. ¿Ya? Excelente. Les doy la bienvenida a la primavera, que disfrutemos todos juntos, ya, y concentraditos para escuchar todos los sonidos de la primavera. Espero que disfruten mucho de esta relajación. Le mando muchos cariños a todos.